Kjera morate se. Malo prije vam ja priča kao zmaj, kao unikat, ali moj ker šarplaninac, nemojte ga samo dirati, on prati mene, to mi je vjerni sluga. Slušajte, šta je rijeka Pliva i šta je ovo turističko mjesto ovdje i šta se ovdje sve može napraviti. Da, ovo ima Amerika! Ovo je Amerika! Ovo je Amerika! Ovo je rijeka Amerika! Zato mi je krivo na političare! Što kaže mi hoćemo ovo propust sami bilo. Što ne kažu nek dođu kod nas. I mi smo u centru Evrope. A mi trebamo biti domaćini. Kao što Graučeva kuća ima svoga domaćina. A ja sam taj njen domaćin. Tako mi ovdje Šipovu domaćini. Trebaju iz Amerike da nam dođu ovdje došle. I oni što su nam špijuni ušli iza rata, iza Dejtonskog sporazuma da vide, da nam ukradu te rijeke, da sebi flaširaju vodu, a vode će biti nestašak. I bit će, sad vam ja kažem, kao vidovit čovjek, bit će skupa voda, a mi ovdje, to je naše, i kaže mi hoćemo Evropu, mi hoćemo sve svoje da dadnemo, i planine, i lovišta, i šumu, i rijeke, dušmanima, da nam oni komanduju. Hoćemo da mi komandujemo, mi smo svoji na svome. Šta kaže sinoć vladika Gligorije? Hoćemo da ostanemo mi, svoji na svome. To ko ne zna šta znači svoji na svome. Ja sam dobro sinoć vladiku Gligorija razumio. A to ne razumiju oni ateisti, oni ljudi koji ne znaju iz duha šta to znači. Jer nisu duhovni, nisu duhovno jaki. To znači, ako je pisac napisao o jezeru tamo, koji se ubio neđe u Francuskoj u onom lokalu i dobio tešku spolnu bolest sifilis i kaže, pa opjeva pjesmu Ljubav, a to je majična ljubav, pjesmu o Keriši. Kaže se bijeli trska u guguti, sedmaro je poštevna, citiram, žuti, čucat. Do u sumrak, grla ih nježno, ili izalan iz dlaku što rudi. A uveče kad živina juri, da zauzme motke ili prut jak. Izašao je tad domaćin tvuri, kako koja, tvur, i svuštenat potfao džak. A ona je za tragom trčala, stizala ga kao kad uhode i dugo drhtala, ne zamrzla površina vode. To džaba djeca nabubaju pjesmicu gdje moj nastavnik ne jaša. Ako ne znaju prevod, znači, kad živina juri da zauzme motke ili prut jak, kad kokoš liježu, kad domaćin tvuri svuštenat potfao džak. A ona je za tragom trčala, stigla kao uhode. Kad je to pobrat me topca Milane Tursku uhodio u vojsku. To znači kada uhude. Šta će biti sa njeznim potomcima? Hoću da vam ovo poporedim. Šta će biti s nama ako dadnemo dušmanima rijeke ove svoje? I dugo drhtala, ne zamrzla površina vode. Znači kad je njezne potomke bacio u jezero, ona je gledala jadna i ljubav majična prema djeci, kako drhće ne zamrzla površina vode. A on dobio od kurve bolest tešku, po ne znam kojem stepenu sifilis kaže, pa mora da se ubiti iz pištolja i kaže ovako, sve su žene iste, oprosti majko i ti si žena. A danas su dali žene da komanduju, da one se vežu gdje ne treba. Šta one znaju? Ni služile vojske, ni u zatvoru bile, ni ovo, ni ono. No hoću da ti kažem ovo, da mi ne damo svoje i da smo mi svoji na svome što sinoć vladika Gligorije kaže, a to je ova rijeka. Ne daje smaj ovdje, nek dođu u meni kad budu dolaziti. A ja ću raditi onako koje je uradio i Miloš. A ovo, nek oni rode sina i tu majičnu ljubav, ko što je mene Boja kod ovasa na putnama rodila, pa nek pliva ovda. Hoće je kurac, oni su doveli, drogirali Gustašu tamo i to ga iz Splita doveli, napumpali ga, pa 3 dana došao u poraz Zmaja i bio u jajcu na infuziji. I kasnije samo nije zjanio život. A da dođe i to došao u ovom 3. mjesecu. A kad je bilo iznad nule, a gdje je bio 25 ispod nule kad je bio snijeg do koljena, kad je ovako skače u rijeku. Evo si doka ovdje, evo uviće. Ne smiješ ti. Vrataj, nemoj jeboj. Vrataj. Stop, stare, upušta! Je, ovo ti koji li? Bravo! Pa ovo leti, niko ne smije. Pazi, Jura je. Jebe mi mater, da nam uzmu rijeku, da nam uzmu sinove, da nam uzmu djecu, da nam uzmu prirodno bogatstvo. Šta se u Šipovu sve mora napraviti od rijeka? Šta se mora u našim lovištima napraviti, u našim šumama, u našim planinama?
Vidite li gore veliko brdo gdje moje krdo pase? Jučer se krave teli. A to znači koncom, krajem februara mjeseca. Jer ovo je prestupna godina. 29 dana. Normalna 28 dana ima februar mjesec. Jučer se krave oteli. Gdje su jučer ne gledali kad se krave teli? Kad sam ja proizveo ovdje stoku. Ja sam taj koji sam na Šipočko polje, ovo Šipočko bare, ovo je polje. Poslije Dejtonskog sporazuma u proljeće 96. Vratio više stoke. Nek sve Šipove okolna sela. Svi im nisi imali zajedno toliko. Nekom dao ovce, poklonuo 1-2. Čovjek sam poklonuo 2 ovce, sad ima 150. Nekom krave nakesimo, 6-7 podijelio. Konje doćero Ergelu ovdje. I vaki 100 da je bilo momaka. Ne bi ustašama zapalo od Oluje ni Papka. Ja da nisam svoju istoriju pobio, ja im potrao, nek se zatiruju i oni. Ako treba nekom dati opštinu donaciju, treba dati meni. Prvo trebalo meni napraviti štalu, pa onda ostali vi tako dalje i tako dalje. No međutim, šta hoćemo da kažem? Evo vidite, da mi je ladno, ja bi nastavio. Da mi je ladno, bilo bi ono koliko košije meso. Nije mi ladno. Pol sam energije i snage. Po 6 sati mogu jebavati. Jebem po sat, pa druga, pa sljedeća, po sat, po 5-6. I ljudi su otole nosili. Vita onaj spiker tamo u Sarajevu. Pička jedna, vita. Je li istina ovo da mora on jebavati 5 pički? Pa moram 10, dajte mi noćas 10 kurvi. Eno sve moje imanje ako ne odradim. A dajte vi na 10, na njih 10, dajte mi po 500 eura. Šta uzmaš da možeš toliko? Prirodnu ranu jebo, pričam ti šta smo mi ovdje. Pričam ti šta hoće psi. Hoće naša prirodna bogatstva. A mi smo domaćini. Mi hoćemo da ostavimo svoji nas ovdje. Mi smo gazde i da mi ovdje radimo vodu, dovodimo turizam. Šipovo je turističko mjesto. I Amerika prči im je ja, i Amerika. Jebo im je mać. Ja se ne bojim nikoga, javno pričam, javno govorim. Ja znam šta pričam. Pričam istinu. Šta je zamu? Šta je zamu? ne zna da. Mlijeko od kobi, od ovaca, od koza, od krava, a ne prokuvano. I samo to zmaj pije. Vidiš mišića, to nožem ne moraš prositi. Pipi. Pipi ovdje. A tvrđen sam od kamera, skoro smo Gibsonali. Niniću, ti si sportista ovako, a ja sam iz naroda, narodni sportista. I pokazali ti zlatnu plaketu tradicionalnih sportova iz stoljeća. Znaju ovdje u hotelu kad je dodijeljena. To znači u prošlom stoljeću. A ti sportista ovako, a ja sam iz naroda, tradicionalni sportista. Ovo je tradicija neka, ako radio djed, otac. Vojte ne nema Republiku Srpsku. Niniću, hvala ti. Također taj visto. I hvala ti koji si me posjetio, a imao si gdje doći i odakle me poći. I na moj posjet, na moj manjić doći. I evo vidiš, imao si šta i vidjeti. I nemoj zažaliti. A imao sam se ja rad čega roditi. A ti si imao rad čega doći u Šipovo. Hvala vam. Hvala. Hvala i spikerima, hvala i novinarima, hvala i prisutnima, hvala i šipovcima, hvala i rukovodećim ljudima, ovdje činovnicima, i direktorima, i sponzorima, i svima što vas ima. Hvala vam. Hvala Žini, hvala. Ajde, vladi se brže jebe. Nije ladno, braj. Bio je to zmaj od Šipova. Nisi ono info, nisi. Nisi snimio se jaket. A jesu. Jesi vidio ovo? Pazi. Ovo nema režije. Ovo je sve sponsor, nema režije, pazi. Ovo. Pazi. Bote. Ovo ćemo da prodamo. Ovo.